Fel y gwyddwch chi ma'n siŵr, mae yna sawl llwybr gradd y medrwch chi ddilyn yn y Gymraeg. Mae gennym ni radd 4 blynedd ar gyfer dechreuwyr pur, ac wedyn 2 lwybr ar gyfer yn gyntaf myfyrwyr sydd wedi gwneud lefel A ail iaith, ac wedyn yn ail myfyrwyr sydd wedi gwneud lefel A iaith gyntaf. Yn ogystal â hynny, mae modd i chi wrth gwrs wneud gradd cyd-anrhydedd, lle da chi yn gwneud hanner y gwaith yn y Gymraeg a hanner y gwaith mewn pwnc arall, enghraifft hanes, ieithwyd modern, cerddoriaeth. Mae yna ddewis eang iawn a nifer o'r pynciau eraill yna ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. A gradd newydd sydd gennym ni ar hyn o bryd sy'n eich paratoi chi'n benodol ar gyfer y gweithle ydy Cymraeg proffesiynol, sef cwrs yr ydyn ni gyd ddysgu efo canolfan bedwyr yn y brifysgol. Canolfan sy'n arbenigo ar Gymraeg yn y gweithle a thechnolegau iaith.